Já, góðan daginn. Bara hef ég þetta, hvað er búið að taka mikinn tíma af mér? Engan! Nei, ég held ekki. Nei, fyrsta lagi, takk fyrir að bjóða mér að koma. Í öðru lagi kannski að þá hérna veltum að fyrir sér okkur hafskipulag okkur hér og nú. Kannski ekki, maður ekki orðið var við svona brýnt kall eftir hafskipulagi hér fyrir á ströndina. En Bjarni sagði mér að menn hefði huga á að skoða landið frá fjalli til fjöru. Þannig að hérna, það er ekki nema að sjálfsagt að verða við þessari bón. Hitt er að það er svo sem hvorki komin lögin, ég komin neitt á koppin fyrir alvöru um skipulag hagsvæða. Þannig ég geri lítið meira en að segja ykkur aðeins var stöðumála, því það er alveg sjálfsagt að fylgjast með gangimála. Auk þess þá lofaði ég félögum mínum hafna út í Skotlandi. Það kom upp ykkur spurningum, ykkur staðar, við vorum að hlaupa í burtu á næsta stað, það var mjög stíf dagskrá. Ykkur er alltaf að fara að spyrja um hérna hafskipulag, af því það var ykkur sem hafði nefnt það. Það sagði, ég skal segja ykkur frá þessu á hellu. Þannig ég er ekki síst að svara því, kallið. Heyrist þetta, mér stakur mér. Jú, heyrist þetta. Hvað ætla ég að fjallum? Ég ætla rétt að fara að tala út frá þessum yfirskriftum af hverju skipulag hafa strandsvæða, rétt að tæpa hvað er að hafskipulag við heim, hvað er að gerast, nefnast það skýrslu sem hafa verið gefnar út stöðu málefnahafsins á Íslandi, segja ykkur svolítið löggjöf hafskipulagi í Skotlandi og hafa verið kannski megin kjarnin og enda svo á tillögu að landskipulagstefnu. Af hverju skipulag hafa strandsvæða? Það er jú vegna aukinnar eftirspurnar nýtingu á hafinu. Það eru vegna þessa auknir árekstrar á milli hagsmunaaðila og ekki síður árekstrar á milli nýtingar og vistkerfisins. Og það er mjög mikilvægt að viðhalda góðu vistkerfi því ef það hrynur þá er auðlindanýtingin búin. Og það er í svona alþjóðumræði þá er fyrst og fremst talað tvö verkfæri. Það er annars vegar strandsvæðastjórnum sem á ensku heitir Integrated Coastal Zone Management og er þarna skammstafað með ICTM og hins vegar hafskipulag sem er ýmist kallað Marine Spatial Planning eða Maritime Spatial Planning. Og þau eru fyrst og fremst notuð til að stýra nýtingu og vend. Og þau eru þá ætlað að stuðla að viðhaldið vistkerfisins og að draga úr hagsmuna hérna áreistrum á milli ólíkra hagsmuna. Stuðlað upplýstari og skilverkari ákvarðanatöku, þannig að það sé auðveldara að bregðast við erindi þau koma, menn séu svo undirbúnir, líkt og Pétur Ingi var að tala í sambandi ferðaþjónustuna, að þegar banki kemur, þegar kallið kemur, menn séu svo upplýstari. Og nú, svo er mikil áhersla í alþjóðlegu samhengi, fyrst og fremst kannski, og líka hér, sérstaklega Vestfjörðum kannski, það er að skapa grundvöll fyrir efnahagslegri uppbyggingu og félagslegri velferð. Og þegar við erum að tala svo tvö stjórntæki, þá er almennt talað strandsvæðastjórnun, næst ströndinni og hafskipulag fjær og út af efnahagslögsögunni og við tölum svona í almennt tali þetta hvoru tvekja sem hafskipulag og ég mun vísa meira minna til þess með þeim hætti hér eftir. Rétt skilgreiningum hafskipulagi, það hefur verið skilgreint á ýmsum stöðum í Evrópusambandinu hjá UNESCO og þetta líkist eða þetta er sami hugsun og liggur að baki því að vinna skipulega landi og þessna fannst mér ástæði til að vekja athygli á henni og þar segir hafskipulega er gagnsætt ferli við að greina og ráðstafa hafsvæðum, landsvæðum fyrir athafnir mannsins í tíma og rúmi til að ná vistfræðilegum, efnahagslegum og félagslegum markmiðum sem stjórnvöld hafa sett með lýðræðislegum hætti og þetta með lýðræðislegum hætti sísta ástæð til að nefna vegna þess að það er mikil áhersla í öllu því sem kemur fram hafskipulag á þáttöku opið og gagnsætt ferli og þáttöku allra hagsmuna aðila, hvort sem það er almenn íbúar, þeir sem eiga hagsmuna gæta vegna atvinnurekstrar eða sveitarfélögin. En skipul hafsvæði er ekkert nýtt á nálinni vegna þess að menn hafa verið að keppast nýtingu hafsvæðum víða heim. Og þá þegar 1972 settu Bandaríkjamenn lög hafskipulag. Nú svo hefur þetta verið að gerast Ástralir fyrir Great Barrier til að verja hérna kóralrifin þar 1983. Normen
út frá olíuvinnslu og árekstrum á Barentshafi með hliðsjón af náttúruvernd hófu gerð hafskipulags fyrir Barentshafi 2002 þeir eru búnir að endurskoða það hafskipulag einu sinni og búin að búa til tvö önnur til viðbót og eru nánast búin að skipuleggja allt hafsvæðin allt meðfram ströndum Noregs Skotar fengu lög 2010 og ég kem aðeins nánar að því eftir og hófu hafa hafið sína hafskipulagsgerð Nú svo hafa þjóðverjar og fleiri hollendingar, belgar unnið hafskipulag fyrir utan sínum ströndum. Þannig þetta ekkert nýtt og við getum sem sagt leitað í kistur margra til að leita að leiðum að vinna okkar hafskipulag. Evrópusambandið hefur nú þegar sett til skipun, hún var síðasta ári, tók hann gildi í júní síðasta ári, sem gera það sem að kveður á það að rammatilskipun að sveita nei að ríkin þau innleiði í sína löggjöf já löggjöf ákvæði hafskipulag og samþættingu hafskipulagi og strandskipulagi og það eru sömu markmið og almennt eru liggja að baki hérna gerð hafskipulag sem við sjáum þarna styðið efnahagslegan vöxt að hafa strandsvæðin styðið sjálfbæra þróun þar að segja við held að vistkerfinu einfalt að stjórnsýslu og svo framvegis. En við höfum líka verið að skoða þetta hér á landi og þá þegar í 2004 þá settu íslensk stjórnvöld fram stefnu hvernig skyldi haga eða settu fram áherslur í þessari skýrslu sem að lengst í vinstri var kallað hafið sem tóku þá á áherslum í tengslum við mengun og umhverfisáhrif. Nú svo aftur 2010 var skipin nefnd sem gaf út þessa skýrslu sem kom út 2011 sem var að taka út löggjöf hafskipulag og í þeirri skýrslu kom fram að hvaða voru 11 stofnanir undir fjórun ráðuneytum ef ég man rétt sem fara með málefni hafsins og þótti ástæða til að fara að laga aðeins til í því og var landskipulagsstefna meðal annars í tillögu nefndar nefnd sem hugsanlegt verkfæri til að taka á þessum málum. Síðan var það þegar unnið var að landskipulagsstefnu 2013-2024 sem var lögð fram á Alþingi fékk aldrei umfjöllun. Það sem að var unnin greinagerð um stöðu mála og hafa strandsvæðin við Ísland og gerð svona gróf greining á hvar væri mest þörfin. Nú svo bara fyrir 2013 þá hérna í tengslum við að það var ljóst að við myndum hefja undirbúninga landskipulagsstefnu 2015-2026 að þá óskaði ráðuneytið eftir því að við myndum taka saman greinagerð sem að byggði svolta fyrir skýrslugerð og hérna og tæki svona á líkil hugtök löggjöfina og einhverja fyrirmyndir út í heimi sem að við gerum kíkt til. Og þar meðal annars tekið til gerð grein fyrir bæði hafskipulagi í Svíþjóð, Skotlandi og Evrópusambandinu. Og komum við þá til Skotlands. Það var sem sagt 2010 sem að skoska ríkisstjórnin setti lög sem að hérna kallið eru Marine Scotland Act 2010 og það er kveðið á gerð svo kallara National Marine Plan sem er eins konar hafskipulagsstefna. Það er mjög sambærilegt því sem við erum að gera í okkar ákvæði landskipulagsstefna kveðið á að landskipulagsstefnan getur sett ákvæði alla efnahagslögsöguna. Hafskipulagsstefnan er heilsta stefna á landsvísu eða fyrir Skotland. Og hún á að taka á endanýjanlegri orkuvinnslu, fiskveiðum, fiskeldi, vend, ferðaþjónstu, höfnum og skipaumferð. Og það má nefna það í því samhengi að Skotar þeir hafa sér þann langtíma markmið að árið 2020 þá sé 100% þá sé orkuþörf mætt 100% með endanýjanlegum orkugjöfum en þeir nú þegar búið að sjá fram að það náði ekki en þeir eru vel á veg. Og til þess að halda utan þessa vinnu þá var sérstök stofnun sem heitir Marine Scotland og hún á að sjá að vinna hafskipulagsstefnuna en hún sé líka allt annað tengslu við hérna málefni hafsins
hafrannsóknastofnun og svo víðri sem að bæðir að gefa leyfi og rannsaka og hvað veit ég, stjórna fiskveiðum. En þetta er eitt af verkefnunum, það er sem sagt að vinna þessa hafskipulagsstefnu. Og hafskipulagsstefnan, hún svona almenn stefna og háð samþykki ráðherra. En auk þess eru þessi bresku, þegar skotarnir nú ennþá í ríkjasambandi við hérna Bretland, að þá á hún að taka mið af hérna þessu sem þeir kalla Marine Policy Statement sem er stefna sem settir á fyrir allt öllu, fyrir Bretland í heil. Og miðar að því að stefnumörkunum hafið eigi að stuðla heilbrigði, öryggi og líffræðilegum fjölbreytileika. Og bara rétt þess að nefna þessa mynd hérna að því ég kem að því að það er líka fjallan svæðiskipulag hafsvæða í skosku löggjöfinni. Og þeir hafa nú þegar skipt svæðin upp í 11 svæði og þau má sjá hér. Þetta er eitt svæði, þetta er annað svæði og svo víðri. En skosku lögin um hafskipulag, þau markast af stórströmsflóði og mörkum landhelginar. Það sett alveg hérðan og svo út í 200 mílunar. Hins vegar markast skipulag sveitafélagana á stórströmsfjöru sem er þá hingað út. Eða sko stórströmsflóði hér fyrir gefið og þetta er svo ógreinlegt hérna en hérna lína hann úti er það fjaran þannig að skipla svæði lands og hafs þau skarast á þessu svæði og það er með meðvitiðum hætti að það er til þess að geta samþætt betur þessar samþætt betur skipla á hafi og landi það er Marine Scotland sem gefur út leyfi en eftir atvikum getur einnig þurft leyfi sveitafélaga til að ræða framkvæmdir innan þessara marka en samkvæmt skosku lögunum að þá er heimilt að vinna svæðiskipulag, ekki skilt, en það er heimilt og þeir hafa nú þegar ákveðið og að skipta eins og kom fram á myndin áðan öllu hafsvæðinu í 11 svæði og þarna er svæði sem var fellur undir the Firth of Clyde. Það er sérstök svæðisráð sem annast þessa vinnu í umboði ríkisins og í svæðisráðunni sitja fulltrúar allra hluthægjandi hagsmunaðala og þar að meðal sveitafélaganum. Og það er þetta gert þess að veita sveita eða heimamönnum meiri áhrif á skipulagsgerðina og hérna, já. En líkt og í hérna almennt þegar fjallað er hafskipulag alþjóðavísu, þá er áhersla lögð á þessa þáttöku og þess vegna eiga þeir þegar hefja vinnuna að kynna svokalla samráðsáætlun, svolítið sérstakt og þar æfa þess að ekkert ósvipa kannski og lýsing sem þið þekki úr skipulagsgeiranum nema þetta lítur fyrst og fremst að samráði, hvernig verður samráði háttað, hvenær verða almennir fundir og við hverja verður talað. En þegar þeirri vinnu er lokið sem svæðiskipulaginu þá er hún einnig háð samþykkir á þeirra líkt og heildstæða stefnan. Komum við þá á landskipulagsstefnunni. Í stuttumáli, þá má segja að þetta sé svona megin inntakið í hérna landskipulagsstefnunni hafið. Það er að staðbundin nýting og hafa strandsvæðin byggja á vistkerfisnálgun og stuðlu þannig að viðhaldi vistkerfa sjálfbæri nýtingu auðlinda. Viðhalda heilbrigði og framleiðslu getur hafsins og byggja upp innviði grunnkerfi í samræmi við þarfir atvinnulífsins. Fjarskiptamannvirki orka, orkuflutningur hafni. Þetta er auðvitað miklu lengra eða svolítið lengra. En þetta er svona inntakið. Það er að segja styðja upp við efnahagslífið en leið að viðhalda vistkerfinu. Og þeir eru svo nýbúin að fá kynningu á landskipulagsstefnunni að geta farið nánar þegar að fara við það. En engar síður líka minna á þau helstu verkefni sem að ráðast á í tengslum við skipulag á hafastrandsvæðum á grundvelli landskipulagstillögunnar. Fyrst kannski að nefna, það var á síðasta hausti skipu nefnd sem á að móta þessa löggjöf hafskipulag. Og það er ekki gert ráð fyrir, Guðjón, þú situr nú í nefndinu og getur leiðrétt. Það er svona gert ráð fyrir hún líki störfum í haust. Áttu nú að vera fyrr en þetta er auðvitað umfangsmeira en svo.
landskipulagsstefnan eins og hún lögð fram, hún varpar auðvitað ákveðnum hugmyndum inn í nefndarvinnuna og þessi skýrsla sem ég nefndi frá 2013 og hún á sko ríka tilvísun í skoska fyrirkomulagi. Þannig að menn geta svona, hvernig, hvað andi svíður það eru vötni geta menn kannski ímyndi svolítið. En önnur verkefni sem að verið er að geta ráð fyrir að verða veruleika, eða verði landskipulagsstefnan að veruleika, að menn gera ráð fyrir að ráðist verði í, það er að útbúin verði landfræðilegur gagnagrunnur með upplýsingum um vernd og nýtingu hafsvæðum, sem gerir þá auðveldara fyrir alla og líka sveitarfélögin að huga skipla í sínum strandsvæðum. Að strandlína Íslands verði skilgreind, og það hefur jú ekki verið gert, en það var mikið vatn. Að síðan hafa komið óskir frá hérna ákveðnum hafnasamlögum, ef maður landmangarnar flokkar á hafnar iðnaðsvæðum, sérstaklega utan þéttbýlis, verði endurskoðar. Því myndi ég meina að þau eigi ekki eins vel við og inn í þéttbýlinu og er þá kannski verið að hugsa um svo svæði eins og Grundartanga. Menni vilja geta einhvern veginn unnið með landmangarnar flokkar með þeirum hætti heldur gert um þéttbýlinu. Nú og svo er kannski þetta sem að er ekki síst mikið vart, að komi verða fót svæðisbundinni skipulagsgerð fyrir hafsvæði næst landi, þar sem þörf eru slíku. Já, við erum að segja í landskipulagsstefnunni, í fyrsta lagi getum nægt að vinna móta heildstæðastefnu yfir alla efnahagslögsöguna. Það er ekki þetta allstaðar með ströndum Íslands sem þörf er að vinna skipulag. Það er ekki álag, það er ekki sérstakt í gangi. Hins vegar er mjög mikið vart, þar sem það er, líkt og með fiskeldið á Vestfjörðum og jú, það hefur jú komið til tals magnetíð vinnsla hérna út af ströndum á Suðurlandi að vinna hafskipulag þar sem að hættir á áreksturum milli hagsmunaaðila og hættir á að ofmikið álag verði á vistkerfið. Þetta er svona það sem mér fannst ég geta verið að segja ykkur og nú verandi tímapunkti. Það verður meira að segja seinna meir þegar þetta er komið á koppinn. En ég þakka fyrir mig. Já, bara köllum við eftir spurningum og salnum. Þetta er okkur svolítið framandi, eða hvað? Skipulagi hafið, allan að mér, landkrabbanum. Er þetta eitthvað sem snýr bara Vestmannaeyjum og Þorlákshöfn eða hvað? Gunnar. Já, takk fyrir þetta. Ég hérna, ég varst þetta á nauðsynlegt að fá innlegg um haf og strandsvæði inn í þessar skipulags pælingar landkrabbans, sko. Því að eins og kom fram í Skotlandi að þá voru þeir farnir að virkja hafið og ætlum við að virkja hafið allstaðar við strand Íslands eða ætlum við að hafa það sundar og annarstaðar ekki. Þannig að ég held að þetta sé algjörlega nauðsynlegt að fyrir sveitastjórnarmenn að fara að hugsa um þegar þetta kemur, sko. Þetta er bara spurning hvenær þetta kemur, eða þetta er 5 ára eða þetta er 10 ára. Þannig að þetta verður hún kannski svona, ég held að sé nauðsynlegt fyrir okkur að vera undan framkvæmdaraðalunum og löggjafinn verið tilbúin þegar að koma hérna 200 megawatta hafvirkjun, sko, og hvað ætlum við þá að hafa hann og hvað ætlum hver á að borga hvað og hvað erum við að tekjurna til og allt eftir því. Og það sem er kannski athyglisvert eins og í Skotlandi að þeir settu nú bara vonu að prófa þarna risa vindmyllu sem var framleiddi sko 8 megawatt, svo eitt stykki. Þannig að þetta er alveg valið, sko, þetta er ekkert langt ákvöld að þetta gerist. Og þeir prófuðu þetta nú bara þarna í fjöruborðinu, þeir voru nú svolítið að deila um það hvort þetta væri skipulag hafsvæðis eða lands, en þeir höfðu þetta bara svona á þessu gráa svæði, þannig að þá gætti flóð og fjöru á svæðinu, þannig að þetta var alveg, svo slóðust þeir bara um það hvort þeir máttu ráðu sig ekki. En það er algjörlega kristaltært ef að menn fara að sjá fyrir sér svona mannvirki eða þá kemur þetta til með að skipta máli. Þannig að ég hafi þetta við undir meðundinni, en takk fyrir þetta, því ég vissi að þú gafst nú til ekki svara þessu öllu spurningunum sem við vorum í Skotlandi, það er alveg klátt, en ég held að þetta sé umhugsunarvert. Bæta vita að þetta er á rétti Gunnari og í raun og veru sko höfum við getur verið svo upptökjara vindmiðlunum í okkar umræði um hafskipulag. En það er ljóst, þetta er á tröppunum og að því að Guðjón var að spája á þetta hafið upp á fjalli að það sem að skotinu segði okkur líka ástæðan fyrir þeim fyrsta eftirsóknarvert að vera út á hafi er í fyrsta lagi það er aðeins fjær nágrunum hvað varðar það sem er kallað flikkering eða glampa. Það er ekki bara hafa, það er líka veruleg glampa árið. Og hérna auk þess sem að það er miklu auðveldur að fá vindin, það er minnst tröflun á vindinum
út af haffleitunum heldur þegar mikið landslagur upp á landi. Þannig að það gæti alveg orðið mjög eftirsóknarvert að fara að leita út af haf. Gjörðu svo vel, eitthvað sem vill standa upp og spyrja. Þá eiginlega spurningin svo, er þá eins og lögin er í dag, gagnvart skipulagi, að vindmýla sem er sett út fyrir stórströms fjöruborð og jafnvel olíuborpallur sem að væri kannski bara réttar hlutan líka, er það þá bara háð ákvörðun ríkisins en ekki neitt skipulagsvaldi og sveitarfélögunum yfir til því svæði? Sko, eins og þetta er lögunum í dag, þá er voða lítið gert ráðfyrjusi. En auk þess og aðkoma sveitafélagana væri þá bara eins og með fiskældið að þetta er innan sjómílu frá hérna netlögunum, 100 metranum, þá ber að leita umsagnar hérna sveitafélagsins. Að öðru leiti, sko, þá er alltaf einhverju mjög veikburða fyrir hérna uppsetningu vindmýla og ég verð bara eiginlega að leita á náðir Guðjóns ef hann getur bætt ykkur við þessu samhengi. Guðjón er farin að ókýrast. Þetta er alveg rétt hjá Ara, þetta er raun í staðan að ríki... Já, svo þið heyrið í mér. Hérna, þetta er raun í rétt að sveitarfélögin ráða í praxis ekki miklu þessa starfsemi í dag. Í stefnumarkun sem að samþykkt var síðast á haust fyrir sambandið þá erum við að miða við það að skipulagslögsaga sveitarfélaga sé ein sjómíla sem búti á hafið ef ég man þetta rétt en í vinnu starfshóps sem að Hafdís var að vitna til gerð lagafrumvarps þá erum við kannski ekki endilega að standa svo hart eða fast á þeirri afstöðu. Þetta frekar að horfa til þess að það sé algjör lágmarkskrafa að hálfa sveitarfélaga að starfsemi úti fyrir ströndum stangist ekki á við aðalskipulag sveitarfélaga. Þannig að hugsunin er þá sú hjá okkur að sveitarfélaga geti sett stefnu í aðalskipulag meðal annars vindmyllur utan sinnar skipulagslögsögu og að ríkið ætti þá ekki að fara að veita leyfi eða að skipulag strandsvæða og við erum þá fyrst og fremst að horfa til strandsvæða sem þess að nærsvæða. Það ætti ekki að heimila starfsemi sem var í andstöðu við aðalskipulag sveitarfélaganna. En þarna auðvitað getur skipt máli líka að sveitarfélög samræmi sig í sinni afstöðu. Fleiri? Ég er mér sem fengið mikrofón hérna í því. Svo er ekki, við þökkum Hafdísi kærlega fyrir.